Tanda ho hami angka bapam dison, tarlumobi ma di pomparan ni ompunta Tosso Mangimbil. On ma hami na adong di huta on, asa tanda ni tora do tong na. Jadi, songon dipasahat hami na ulos on, songon dia pe ho las ma roham. Anggiat ma songon nidok ni natuatua, tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma ho di ari sogot. Dongan ma i saur matua. Hami tong marga Sihotang, na tapi mewakili ate. Las ma roha ni si, sahat ma tu hamu. Ma roha ni ate tu. Di punguan las ni roha di partingkian na uli on. Ala ro do ho na tua-tua. Tadokkononmu do saotik. Dengan di basana, oh, hita tongtong di bagasan ari Paskah di tingki on. Jala nunga tolhas ima berenami na manjalo pamasumasuon sian bagasan ni Tuhan marhite napasona i. Anggiat ma tong barita gabe, barita horas di jolonami tu joloan on. Manumpak ma Amanta Debata, tongtong ma dipasupasu keluargamuna, keluarga na bahagia. Jadi molo halak na mandok di angka na mamungka pardongansaripeon, na manjalo pamasumasuon, mamungka parrumatanggaon na imbaru, didok hatana disi, selamat berbahagia. Alai molo sian ahu berbeda. Selamat bertempur dalam perjuangan. Selamat berjuang dalam pertempuran menempuh kebahagiaan. Tanpa perjuangan, tanpa upaya, ndang adong dapot kebahagiaan na tercapai. Alai, hami ma dison, hami sian tulang. Jadi, mencapai i ndang segampang membalikkan telapak tangan. Godang do on angka rintangan. Ingkon mardongan Tuhan do hamu na laho mandalani on. Ndang boi alani malo manang alani gogo. Marhite Tondi Porbadia, urupi ma hamuna laho mandalani ngolumuna, i ma di parrumatanggaon na umbahen. Amin. Jadi uli tusi, dison ro do hami tulangmu. Jadi nunga hata ni tulang on ate. Olo, tulang. Ro do hami tulangmu songon mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma antong barita gabe, barita horas, pinjol nami tu joloan ni ari on, tinumpak ni Amanta Debata di tongatonga ni keluargamuna. Jala marhaporusan tu Jahowa ma hamu. Unang ma marpangunsandean dirimuna. Ingot hamu barita na uli na pinasahat ni amanta pandita marhite firman Tuhan na pinasahat di tongatonga ni keluarga. Naung na naeng sidalanonmuna tu joloan on. Peop hamu ma i, ndang pola ganjang be dohonon nami. Dohonon nami ma antong songon hata ni ulos, songon hata ni natuatua. Tangkas ma baen, Tulang. Di ginjang do arirang, di toru do ianggo panggonggonan. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma tongtong marsigomgom. Emma tutu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe tongtong di hamu riris, boru pe tongtong torop. Emma tutu. Lemes na matua ma parlinggoman, dengke na mokmok. Dilehon Debata ma di hamu tua, horas ma hamu diparorot. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu sahat tu pangholena. Hupasahat hami ma antong ulos on. Leleng ma hamu mangolu sahat tu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. Boti ma songon hata ni tulang, songon hata ni ulos na boi tarpasahat hami. Mauliate. ma tulang, di barisan on ma tulang. Holong sipintu do rohangki, sai marolopolop tondingki. O Tuhan, diusehon Ho do mudarmi, laho manobus sude dosangki. O Tuhan, nunga disolot Ho tu ahu angka ulos hatuaonmi. O Tuhan, panjai las do partondionki, dohot ahu tu harajaonmi. O Tuhan. Lomo, lomo. Lomo, lomo ma di ahu Tuhan. Lomo, lomo ma di ahu Tuhan. Lomo, lomo ma di ahu Tuhan. Lomo, lomo ma. Lomo, lomo ma di ahu Tuhan. Lomo, lomo ma di ahu Tuhan. Lomo, lomo ma di ahu Tuhan. Lomo, lomo ma. Iya, lomo, lomo ma Tuhan. Holong sipintu do rohangki, sai marolopolop tondingki. O Tuhan, diusehon Ho do mudarmi, laho manobus sude dosangki. O Tuhan, nunga disolot Ho tu ahu. Horas. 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 Mabalu ho, na tilahahon ho. Jadi ahu ito terharu do mangihut ho. Alai segar do ho, sehat do baen Tuhan i. Hamuliatehon sude ito da. Pasahat do Tuhan i tu ho. Dipargogoi Tuhan i do ho. Alai pe hami pe martangiang ma. Tongtong ma jolo Tuhan i. Patujolo ma Debata di tongatonga ni ngolum da tongtong da. Porsan ma na siti. Alai gogo do Tuhan i. Dongananna do ho. Tongtong da. Maksa i. Saya kira, mama dohononku, cara doa, sonang sih. Ahu pe, ora dohononku. Itu na, ahu boto hami. Jadi, torop ma angka tulang ma. Iso, pos roha. Nah, holan ro, bereng konduk do, mangkalasoni, mangkaroani. Ala ro do tonang. Itu da, torop ma hami so. Jadi pos roha tu Tuhan i, ba tongtong do ito, hamuliatehononta tu Tuhanta i, da ito na. Meria do hita. Meria. Las roha, ndang adong abat-abat ate. Jadi na mulak pe non itongku. Sude hamu rombongan. Tarlumobi angka dongan tubu. Tongtong ma diramoti Tuhan asa na pulang tano-tano ma ate. Amangborungku, nangkin ma sian rombongan. Molo pe angka badanta padao-dao, tongtong ma tondinta i masigomgoman. Emma tutu. Songon i ma di amangboru nami, ro hamu tutu marsomba hami. Asa di hutur ramba-ramba, godang-godang. Madekdek, di hutur. Langka-langka, madekdek, ebek-ebek. Ro marsomba. Dipasahat hamu do ma dongan hepeng. Asa gabe ma na Debata mantong sinur apa-apa. Toras angka jolma on. Asa dohonon nami ma tong tu Amanta Debata. Manang tu dia pe ho mangalangka, pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Tu dia ho mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhan. Sahat ma sude, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu. Nunga sahat be ulaonta di bagasan partingkian on. Saur jala gabe ma hita tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma hata, ditamba hamu dope. Alana. Horas, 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 horas. Jadi dison, boru, dohot berengku, dison hami ro tulangmu, di na laho pasahathon ulos sitorop rambu, manang ulos laho mangulosi tondimuna, asa anggiat dijou Tuhanta keluarga bahagia, mangula dua. Jadi, dohot hamu na markuria i, asa boi hami rohamuna, asa hita ni rohamuna. Jadi, hamu boru. Gabe raja nami. Sonari hami naeng pasahathon ulos nami ma di bere nami dohot boru nami. Songon i ma boru. Pinta raja i ma gondang ni raja i asa tong pasahat hamu ulos tu hamu. Jadi, hamu parmusik nami. Hami laho pasahat ulos ma tu bere nami dohot boru nami. Baen hamu ma jo musik. Molo boi nian. Toga ni musik ma jo. Baen hamu. Alusi. Ulaon na pasahathon adat na gok hami tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Singkop do dipasahat hamu hata ni dalan pasupasuan i marhitehon angka usu toru rambu. Asa ampuon nai ma antong songon hata ni situatua. Asa harbangan do dalan tu huta, baladung dalan tu jabu. Sude pasupasu ni hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, ampuon nai ma antong sahat tu na martonga ni jabu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tinogu tu bontean. Nunga dipasahat hamu saluhutna hata ni pasupasuan i, leleng ma hita mangolu, saur jala gabean. Songon i ma. Laho mambahen ulos tu bere nami, manarik ulos manogu do. Ulos manogu. Anggiat ma tutu didok Tuhan di hamuna dua, rejeki. Songon hami na laho pasahat ulos toru rambu tu hamuna dua. Anggiat ma tutu Tuhan manambai rejekimuna. Ini rokon dua. Pinangkit bojor mana, kita bilang. Tusi pe berengku dohot boru Tumalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Mauliate ma ampara sinuli na ro sian banua masogit. Gok do hanami. Molo hami, tangkas do dohonon nami. Tulang do besan. Molo besan nami singkat do. Mari berlomba membuat kebajikan. Jangan pernah mengukur apa yang pernah kita buat. Apalagi dalam hal songon i, marlumba ma hamu mula dari tadi. Karena hami pe dongan, molo hamu pangarantoan, nami hamu. Pengalaman hidup mungkin sekedar kali kata hamu. Alai molo besan nami sian hamu tulang tintin marangkup. Ala manogu na, asa manogu na uli, manogu na denggan, manogu di parsaulian, manogu di angka pinompar ni. Yo. Yo, tutu tulang. Besan nami. Ulangi, marlumba ho mangulahon na denggan. Jangan pernah menghitung apa yang pernah kau buat untuk kebajikan. Holan i sian hami. Jadi dison hami tulangmu, tintin marangkup. Naeng manogu ma i, manogu parsaulian, manogu na denggan ma di angka pinompar ni angka namboru nami, tarlumobi di hamu bere nami dohot boru nami. On pe tong, ro ma hami naeng manogu hamu. Alai molo tung songon i pe raja ni amangboru. Gabe, gabe. Songon i ma jolo di partingkian on, molo istilah nami didok, wis ma. Biasa sintongna di basa Batak i, ingkon tu tonga ni bagasmu do. Gabe. Alai songon i ma jolo sorbanna di angka na uli on. Gok ma do hamu, molo tung pe di angka di situasi on. Ditunggu hami hamu, naung hot ma di bagasmu ate. Gabe. Jadi, naeng ma hami ulos manogu ma hami sian tulang tu tintin marangkup. Pande nami, hot ma baen ulos, gondang na hombar tusi.